المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу къардашлар, Аллагьу Таала ва Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бизин арив кёп дуалагъа уьйретген, къайсы дуаланы этсе яхшыдыр деп бизге уьйретген, къыйынлыкъ тюшгенде охуйгъан дуалар, Аллагь бизин рызкъыбызны артдырсын деп охулунагъан дуалар ва гьар тюрлю бизин яшавубуз булан, бизин ахыратыбыз булан байлавлу дуалар, къардашларым, кёп бар. Шо дуаланы бириси, шо дуаланы сыйлысы, шо дуаланы Аллагьу Таала жавап берегени дуа Юнусия деп айта, огъар Юнус пайхаммарны дуасы деп айта. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Шо сёзлер, къардашлар. Шо Юнус алайгьиссалам, Аллагьны элчиси Юнус алайгьиссаламны дуаларындан сыйлы дуалардыр. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Кёбюсю адамлар эшитме де эшитген, билме де биле, билмейгенлер уьйренсе шу дуаны яхшыдыр. Иншааллагь, бугюн шу дуаны маънасыны гьакъындан эсгережекмен. Нечик шу дуа байлавлудур Юнус алайгьиссалам яшавунда. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين. صدق الله العظيم. Шу Къуран аят бар, къардашлар, уллу Къуран аят. Аллагьу Таала Юнус алайгьиссаламны яшавуну гьакъындан эсгерген. Гертиден де Юнус дей, бизин элчибиз дей, Аллагьу Таала айта, элчилерден болгъан, لمن المرسلين дегенде, оьзю къачып гетген халкъындан гемеге, корабльгъа къачып гетген халкъ болгъан. Булар корабльден барагъанда, къардашларым, гемеден барагъанда, бек авур болгъан, биревню ташлама тарыкъ деген. Чёп ташлагъанда Юнус алайгьиссаламгъа шо жребий тюшген, чёп ташлагъанда шону ташламагъа тарыкъ деп денгизге. Шону денгизге ташлагъанда уллу балыкъ, кит деп айта, кашалот деп айта, шону ашагъан. Ашагъан дегенде ютгъан. Аллагьу Таала айта, шо ютагъан заман шо кашалот шону мулим дей, ай, гьёкюндю дей Юнус алайгьиссалам гетген саялы халкъын къоюп. Гьали неге къойгъан халкъын, не учун гетгенни барысын эсгережекмен, иншааллагь. Шу Къуран аятда айта алай, шо гьёкюнген гетген саялы. Тек гьёкюнген заманда умут уьзмеген, шо тасбигь охугъан дей, шо لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Шо дуаны охугъан, къардашлар. Бир определённый заман Аллагьу Таала ону сакълагъан ичинде кашалотну, сонг Аллагьу Таала халкъ арагъа чыгъаргъан ону. Денгиз арагъа чыгъарып, сонг шону халкъы динге къайтгъан. Къысгъача шу маънасы Къуран аятны. Аллагьу Таала дагъы да башгъа Къуран аятда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Муна гьана дей, Заннун. Заннун дегенде шо балыкъны ичиндеги Юнус алайгьиссаламгъа айта. Ачуву чыгъып халкъгъа гетди дей, Аллагьу Таала айта. Эсине геле дей, Аллагьу Таала ону къояжакъ деп айтып, тек Аллагьу Таала ону балыкъгъа ютдурду дей. Ва къаранлыкъда, балыкъ ичиндеги къаранлыкъда Юнус алайгьиссалам айтгъан: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Аллагьу Таала айта, биз огъар жавап бердик дей ону дуасына ва ону шо къыйынлыкъдан, шо пашманлыкъдан къутгъардыкъ. Шо кюйде биз муъминлени де къутгъарабыз дей. Гьали, къардашлар, иншааллагь, шу Къуран аятланы маънасын чечежекмен. Юнус алайгьиссалам, къардашларым, Нинава деген шагьаргъа йиберилген болгъан. Гьалиги заман Масул деп де айта, шо Иракдагъы. Иракдагъы шагьаргъа йиберилген болгъан. Аллагьу Таала ону йиберген элчи этип, халкъны динге чакъырмагъа. Кёп заманлар динге чакъыргъан, къардашларым, тек чакъырса чакъырсын, халкъы къабул этмеген. Аллагьу Таала, къардашларым, Юнус алейгьиссаламгъа динге гелмей эсе, гет деп де айтмагъан, къал деп де айтмагъан. Тек Юнус алейгьиссаламгъа, къардашларым, тарыкъ эди, пайхаммар болгъан сонг, изну алма Аллагьу Тааладан. Юнус алейгьиссалам гюнагь этген деген зат тюгюл, къардашларым. Шо ерде Аллагьу Таала огъар ихтияр берген къалмагъа да, гетмеге де. Тек изнусуз гетген. Шо гетген саялы изнусуз Аллагьу Таала шогъар шо сынавну берген. Бу халкъны чакъыра-чакъыра, булар баягъы гелмеген дагъы, динге къайтмагъан, о саялы бу чыгъып гетген. Гьали бу Къуран аятда, къардашлар, Аллагьу Таала Заннун дегенде, еси, къурдашы дегенде, шо кашалотну къурдашы дегенде Юнус алейгьиссалам не маъна бере? Муну маънасы, къардашларым, шо балыкъны Аллагьу Таала йымышакъ этген Юнус алейгьиссаламгъа бакъгъан якъда. Башгъа жанлар ашамайгъан кюйде денгизде Аллагьу Таала шо балыкъны, уллу балыкъны йиберген бизин пайхаммарыбызгъа, Юнус алейгьиссалам элчибизге йиберген Аллагьу Таала, сакъласын деп айтып башгъа яман жанлардан. Шафакъат болуп, ай, йымышакълыгъына, сюювюнден шону ютгъан. Тек ашамагъан. Шо саялы айта Заннун деп. Шо Аллагьу Таала шогъар айта къурдашы деп. Къурдаш нечик бир-бирине аявлу болгъанда йимик, дослукъ болгъанда йимик, шо жан да шогъар дослукъ этген, сююв булан шону яшыргъан башгъа гьар тюрлю жанлардан, ашап къоймасын деп айтып. Сонг экинчи зат, къардашларым, экинчи дагъы да пайдалы зат Къуран аятда. Юнус алейгьиссалам бу халкъындан къачагъанда дей, ачувлу чыгъып гетди дегенде, бу маънасы тюгюл, Юнус алейгьиссалам Аллагьу Таалагъа ачуву чыкъды, неге мени халкъым динге къайтмай деп айтып, яда буса Аллагьны къадарына ачуву чыкъгъан деген зат тюгюл, къардашларым. Ачуву чыкъды дегенде, халкъына ачуву чыгъып, булар динге къайтмайгъан саялы. Аллагьу Тааланы къадарына тюгюл, къардашлар. Пайхаммарлар Аллагь берген затгъа чыдай, Аллагьу Таала огъар гюч де берген, тавфикъ де берген чыдамагъа. Шулар динге гелмеген саялыгъа шу Юнус алейгьиссалам ачувлу болгъан шу халкъгъа. Тек Аллагьу Тааланы къадарына, къардашлар, ачувлу болма тарыкъ тюгюл. О саялыгъа бизин биревюбюз динге къайтмай деп айтып, бизин биревюбюз намаз этмей деп айтып, яда буса гьар тюрлю гюнагь иш эте деп айтып, башгъалыкъ ёкъ, насигьат этеген имам да болсун, халкъ тынгламай деп айтып, бизин Аллагьу Таалагъа ачувубуз чыкъмагъа ярамай. Адамлагъа да озокъда ачуву чыкъмагъа ярамай. Аллагь учун шо эшитдирмеге тарыкъ даъватны. Ачуву чыкъмагъа ярай этеген шо яман амалына. Адам шо этеген яман ишге ачуву чыкъмагъа ярай. О саялы шу маънада бизге пайдадыр, иншааллагь. Бизин эгер де динге къайтмайгъан адамыбыз бар буса, Аллагьу Тааланы къадарына ачуву чыкъмагъа ярамай. Асгьабаланы, сыйлы асгьабаланы да болгъан аталары, аналары, агъалары, инилери динге къайтмайгъан. Шолар да шолай къыйнала туруп, чакъыра туруп, нече къаст этсе де, бирлери Аллагьу Таала Къуранда сёгюп де геле, бирлери асгьабаланы аталары. Башгъа тюрлю къардашлары да. О саялы, къардашлар, биз ачувлу болмагъа тарыкъбыз этеген амалгъа. Аллагьны къадарына ачувланма ярамай. Неге Аллагьу Таала магъа булай адам берген, неге булай болгъан деп айтып, бизге къарсаламагъа, ачувланмагъа юрекден ярамай. Сонг да, къардашлар, бу Къуран аятны дагъы да пайдасы. Мунда айта, Юнус алейгьиссалам гетегенде, шо юртундан гетегенде гемеге багъып, ойлашды дей, Аллагьу Таала огъар къыйын этмежек деп айтып. Къыйын этмежек деген маънасы, къардашлар, Аллагьу Тааланы къудраты огъар етишмейген деген зат тюгюл, къардашларым. Аллагьу Таала огъар къыйнамажакъ ону. Ай, болгъанымны этдим, уже чыдамай гетдим, Аллагь деп айтып, шо оьзюню болмайгъанлыгъын динге чакъырып, шо затны ойлашды деп эсгере Къуран, къардашлар. О саялы инсан эгерден динге чакъырагъан адамны болмай буса, дагъы уже артыкъ этип болагъан ёкъ буса, шо айтып турмагъа тарыкъ, тек къачмагъа тарыкъ тюгюл шо затдан. Мен айтдым, 10 керен айтдым, англамады адам деп къоюп къоймагъа ярамай. Юнус алейгьиссаламгъа Аллагьу Таала шону булан дарс берген. Къоюп къойма сен, халкъ арада тур, адамлар булан бирче тур деп. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, бизин пайхаммарыбыз Мугьаммад саллаллагьу алайгьи вассаллам нечик халкъ булан тургъан, нечик къыйнайгъанда да, тюйегенде де, къангъа оьлегенде де, шо заманда да пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам адамлар булан бирче тургъан, нече къыйналса да, динге гелигиз, динге гелигиз деп тургъан бизин Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам. Шу бизге, къардашлар, шу Къуран аятдан дарсдыр. Биз динге чакъырып турмагъа тарыкъбыз, нечакъы англамайгъан адамлар бар буса да. Иншааллагь, Аллагьу Таала оьзю сюйсе, шу адамланы да юрегине дин етишежек, иман гирежек шу адамны юрегине. Дёртюнчю дагъы да пайдалы заты шу Къуран аятны, къардашларым. Аллагьу Таала айта: «Фанада фи зулумати». Шу къаранлыкъда, шу балыкъ ашагъан сонг, къаранлыкъда дуа этди дей, къычырып дуа этди дей Юнус алейгьиссалам. Къарагъыз, къардашлар, гьали мисал учун алсакъ, бизин бу сагьатгъы бусурман къардашларыбызны Палестинадагъы адамлар нечик айта? Я, уже дагъы чыкъма ери де ёкъ, не зат болар экен ахыры? Аллагьу Таала не зат гёрсете экен шолагъа деп, гертиден де бир шо кюйде бу сагьат гьалы бусурман къардашларыбызны Палестинадагъы. Нечик чыгъар экен шолар дазулардан, гьукуматны дазуларындан, нечик къачма тарыкъ яшлар, аналар шо давдан деп сорав бола. Тек, къардашлар, къарагъыз, Юнус алейгьиссалам пайхаммар къаранлыкъда, балыкъны, уллу балыкъны ичинде бир ерге де чыгъып болмай. Тек болса болсун, къыйынлыкъда шо дуа этген, Аллагьу Тааланы унутмагъан. Алимлер эсгере, къарагъыз дей, къардашлар дей, эгерден савлай дюнья жыйылып, савлай малны жыйып, бары да байлыкъны жыйып, бары да алимлени, бары да научный затны жыйып, шо балыкъны ичинден шо пайхаммарны къутгъарма болгъан буса, къарагъан буса дей, болмажакъ эди дей. Бизин балыкъдан ким бола къутгъарып, къардашлар? Ону ичинде адам сав къаламы, къалмаймы, о ери де бар. Тек Юнус алейгьиссалам шону англай туруп, бирев де кёмек этип болмайгъанын англай туруп, къардашларым, Аллагьу Таалагъа шо дуа этген. Шолай, къардашларым, бизин бусурман къардашларыбыз да, биз оьзюбюз де нечакъы къыйынлыкъгъа тюшсек де, шу дуаланы кёп этмеге тарыкъ, кёп айтмагъа тарыкъ. Нечакъы къаранлыкъда болсакъ да, нечакъы безвыходный положениябыз болса да, къардашларым, Аллагьу Таала бизин шу къыйынлыкълардан, иншааллагь, къутгъаражакъ. Эгер де инсан туснакъда буса, биревге де умут этмей, къардашлар. Уже гирген сонг бирев де умут этип болмай. Шо къалгъан кюйде къала къала, шо инсан дуа этсе, иншааллагь, Аллагьу Таала шону нечик буса да шо къыйынлыкълардан къутгъаражакъ. Сонг да, къардашларым, алимлер айта, шу дуа дей, шу субгьанака, ла илагьа илла анта субгьанака инни кунту миназ залимин. Шу дуаны инсанлар охуса дей, Аллагьу Таала любой балагьдан чыгъара дей. Алайыкъ бизин нафс балагьыбыз болсун, къаркъарабызда аврув болсун, малыбызда пакъырлыкъ болсун, яшларыбызда бир гьар тюрлю сынав болсун, яда буса вообще яшлары ёкъ адамлар бар, яда буса яшлары бар, тынгламайгъан яшлары бар. Къардашлар, бары да шу сынавлар Аллагьдан гелеген, шулардан барына кёмек эте деп айта шу дуа. Юнусия деп айта шу Юнус пайхаммарны дуасына. Муну да уьч, шу дуаны ичинде де, къардашлар, уьч пайда зат бар. Шу дуаны да ичине гирсек, уьч пайдалы зат бардыр. Биринчиси тавгьид. Ай, Аллагьу Таала бирлигине гелтиреген, Аллагь бир деп айтагъан дуада. Не ердир о, къардашлар? Ла илагьа илла анта. Гьеч сенден къайры, я Аллагь, тийишли къуллукъ этме зат ёкъ, я Аллагь, деп эсгерген шу дуада. Шу тавгьид, къардашлар. Аллагьны бир этеген зат. Дуаны биринчи пайдасы. Сени эсинге гелмесин, сен биревге таянсанг, сагъа кёмек этежек деп айтып. Сени эсинге гелмесин, бирев сама сагъа рызкъы бережек деп айтып, деп эсгере алимлер. Аллагьдыр сагъа кёмек этеген дей Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадисине гёре. Къул лав анна аввалакум ва инсакум ва жиннакум кану ала атқа къалби ражулин вагьидин минкум ма зада залика фи мулки шайин, лав аннал инса вал жинна ижтамау ала ан ядуррука би шайин лам ядуррука илла би шайин къад катабагьуллагьу алайка. Шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисин до конца охумай къояйым, маънасы, эгерден, дей Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, эгерден сизин аввалыгъызда, ахырыгъызда, инсанлар да, жинлер де, бары да жыйылгъанда, гьарисини юрегинде дюньяда лап Аллагьдан къоркъагъан адамны юреги болгъан буса, бары да адамлар ва жинлер, бары да жыйылгъанда, гьарисини юреги лап Аллагьдан къоркъагъан дюньяда адамны юреги йимик. Аллагьу Таалагъа бир зат да мюлкюне заралы болмаса эди, пайда да болмаса эди, къардашлар. Аллагьу Таала, къардашлар, бизин барыбызны да муъминлер этип, бары да дюньяда адамлар бусурманлар этип къойса да, Аллагьу Таала мюлкюне пайда бир зат да гелтирмей. Аллагьу Таала нуждаться этмей оьзю, гьажатлы тюгюл, къардашлар. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам: «Эгерден инсанлар да, эгерден жинлер де бары да жыйылып, гьей инсан, сагъа зарал этме къараса, Аллагьу Таала буюрмагъан буса, сагъа шо зарал болмажакъ», — дей. «Эгерден бары да инсанлар, бары да жинлер жыйылып, сагъа пайда этме къараса, Аллагь буюрмагъан буса, сагъа шо пайда гелмежек», — дей. «Руфиатил акълам ва жуффатис сугьуф». Карандаш, шо язагъан къаламлар да уже токъталды, тайды, дей, кагъыздан язылагъан. Ва язылгъан шо шапы язылгъан зат да уже къуруду, дей, Аллагьу Таала къадарын айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Язылды, битди уже, языв болгъан. Нече халкъ жыйылып сагъа зарал этме къараса, Аллагь къадарынга язылгъан буса, сагъа зарал тиймежек деп айтып, къардашым, сагъа зарал тиймежек. Аллагь сагъа пайда тиймежек деп язылгъан буса, нече адам сагъа пайда этме къараса да, лечение акъча жыйса да, не зат этсе де, сагъа шо буюргъан буса, шо аврувдан гетмеге, шу дюньядан, шондан гетежексен. О себепли, къардашлар, шу гьадис бизге бек пайдадыр. Шу Къуран аят, шу «Ла илагьа илла анта» деген зат шу гьадисге бек байлавлу геле, къардашлар. Сенден къайры гьеч тийишли зат ёкъ, я Аллагь. Сенден къайры бирев де пайда этип болмай, гьей Есим Аллагь. Ризкъыны да бирев де бермей сенден къайры, гьей Есим Аллагь. Шу маънада биз шону айтмагъа тарыкъбыз. Оюбузда бизин шо маъна болма тарыкъ. Экинчи ягъы, къардашларым. Бу аятны экинчи ягъы, «Ла илагьа илла ант» айтдыкъ, биринчи пайдасы. Экинчи пайдасы, «Субгьанака» деген сёз. Сен тазасан, гьей Есим Аллагь, гьар тюрлю нукъсанлардан, гьар тюрлю кемчиликлерден тазасан, Аллагь, деген маъна. Юнус алейгьиссалам шу дуаны тилейгенде, Аллагьу Тааланы тазалагъан гьар тюрлю айыплардан, гьар тюрлю нукъсанлардан. Бизинки нечик бола, къардашлар? Я Аллагь, неге бизге болуп къалды? Неге бу ерде булай болуп къалды? Неге булай болуп къалды экен? Булай этген буса, булай болуп къалар эди деп, биз, къардашлар, жувуллайбыз. Юнус алейгьиссалам жувулламагъан, «Субгьанака» деген. Гьей Есим Аллагь, сен тазасан гьар тюрлю нукъсандан, гьар тюрлю кемчиликден тазасан, Аллагь, деген. Сонг да, къардашлар, уьчюнчю пайдасы да, бек агьамиятлы пайдасы бу Къуран аятны, къардашларым. «Инни кунту миназ-залимин». Гьей Есим Аллагь, сенден тийишли бирев де ёкъдур къуллукъ этмеге, сен тазасандыр. «Инни кунту миназ-залимин». Мен оьзюме зулму этгенлерден болдум, гьей Есим Аллагь, деп Юнус алейгьиссалам айтгъан, дуа тилеген. Зулму этген дегенде, ай, Аллагьу Таала тынгламайлы, изну алмайлы, хата этген, гетген шо гемеге. Юнус алейгьиссалам, къардашларым, айтмагъан: «Мен намаз эте эдим, мен ораза тута эдим, мен закат бере эдим», — деп айтмагъан, къардашлар. «Мен пайхаммарман чы, Аллагь», — деп айтмагъан. Оьзюн гёрсетмеген, къардашларым. Не деп айтгъан? «Инни кунту миназ-залимин». Гьей Есим Аллагь, мен чи зулму этип къойдум оьзюме, мен хата этип къойдум деп оьзюн икърар этген, оьзюн шу токъташдырып инангъан шу оьзю этген хатагъа, къардашлар. О саялы биз де, къардашлар, дуа этегенде: «Я Аллагь, намаз эте эдим чи, булай эте эдим чи», — деп зай этгенче, бизин хата ягъыбызны билип, шону признавать этип тилесек, Аллагьу Таала шо яхшы. Аллагьу Таала, къардашлар, рази бола биз шолай жувуллай туруп Аллагьу Таала тилейгенде: «Гьей Есим Аллагь, шолай гюнагь этип къойдум, геч къой мени», — деп айтып. Аллагьу Таала Къуранда эсгерегенде Юнус алейгьиссаламны айта: «Из абакъа илал фулкил машгьун». Юнус алейгьиссалам къачды дей. Шо гемеге багъып къачды деп айта, къардашлар. Маънасы, къачды деген затны, ай, есисинден къулу къачгъанда йимик, Юнус алейгьиссалам да еси Аллагьдан къачгъанда йимик маъна болгъан. О саялы Аллагьу Таала Къуранда эсгере, Юнус алейгьиссалам гемеге багъып къачып гетди деп эсгерген. Бу, къардашлар, бары да Къуран аят маъналары Юнус алейгьиссаламны гюнагь деп айтагъан зат ягъына бакъдырмай ону, къардашлар. О, наоборот, Юнус алейгьиссаламны иманы, шо балыкъ ичине гиргенде де Аллагьны унутмагъанын эсгере бизге. О саялы шу Къуран аятдан биз пайда алабыз, къардашларым. Биринчиси не пайдадыр шу дуаны? Аллагьны бир этмек, Аллагьны тазаламакъ ва биз оьзюбюз этген гюнагьгъа мюкюр болмакъ. Аллагьу Таала бизин шо гюнагьгъа языв бергендир, шо англап биз мюкюр болмакъ гюнагь этгенге. Дагъы да гьали шу дуаны айтдыкъ, къардашлар. Ла илагьа илла анта, субгьанака, инни кунту миназ-залимин. Гьали шу уьч пайдалы затны жыйдыкъ бир дуагъа. Натижасы недир, къардашларым? Результаты недир? Аллагь Къуранда ону гьакъындан айта: بسم الله الرحمن الرحيم. فاستجبنا له فنجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Аллагь айта Къуранда: «Биз ону дуасына жавап бердик», — деп. Аллагь айта: «Биз ону къутгъардыкъ балагьдан, шо пашманлыкъдан. Шо кюйде мен, — дей Аллагь айта, — мен де муъминлени шолай къутгъараман», — дей. Бу Къуран аят бизге не маъна бере, къардашлар? Биз де айтсакъ: «لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين», — деп айтсакъ, Аллагьу Таала бизге де гьар тюрлю балагьдан къутгъарагъанына умут бар. Аллагь Къуранда бизге токъташдырып айтып тура. Янгыз Юнус алейгьиссаламгъа тюгюл бу дуа, бары да муъминлеге, муъминатлагъа шу дуаны пайдасы бар, къардашлар. Гьали савлай Къуран аятны алсакъ, савлай Къуран аятны алсакъ, онда да бизге уллу пайда бар. Биринчи пайда. Бары да балагьлар, бары да гелеген къыйынлыкълар, къардашларым, не учундур? Аллагь буюргъан озокъда, тек ону бир себеби бар. Ону себеби, къардашларым, ذنوبنا وأعمالنا деп эсгере алимлер. Тафсирде маъна берегенде Къуран аят айта: бизин гюнагьларыбыз, биз этген хаталар, биз этген амаллар бары да балагьны себеплери. Бары да балагьны себеплери. Огъар да далил бар, къардашларым. Аллагьу Таала Къуранда асгьабалагъа айта. Асгьабалар, къардашларым, Пайхаммарыбыз булан алейгьиссалату вассаламдан бирче Бадр къазаватны утгъан, Угьуд къазаватда утдургъан. Аллагьу Таала Къуранда айта о гьакъда. بسم الله الرحمن الرحيم. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала айта: сизге бир балагь Аллагьу Таала йиберди дей. Сизин утду дей шу душманлар къазаватда, Угьуд къазаватда бусурманлар утдургъан. Сизин утду къазаватда дей, тек сиз де оланы утгъан эдигиз алда дей. Асгьабалар сорагъанда: «Къайдан гелди бу балагь?» — дегенде, Аллагьу Таала айта: «من عند أنفسكم». Сиз оьзюгюз нафсларыгъыз саялы. Сиз этген хаталар саялы. Не хатадыр, къардашларым? Угьуд къазаватда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан окъчулагъа: «Шо ерден тюшмегиз шо тавдан», — деген. Шолар байлыкъны гёрюп, шо трофейлени гёрюп, бары да чабып гетген. Аллагьу Таала шолагъа, о саялы утдурмакъны гёрсетген. Гьали барыбызгъа да, къардашларым, сорав. Асгьабалагъа Аллагьу Таала утдурмакъны гёрсетген, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам буюргъан затны этмеген саялы. Балагь гёрсетген Аллагьу Таала. Яшлар, бираз аста болсагъыз. Аллагьу Таала, къардашларым, булагъа бир къыйынлыкъ гёрсетген. Гьали бизге сорав барыбызгъа да. Аллагьу Тааланы буюргъан затгъа биз тынгламасакъ, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан затгъа биз тынгламасакъ, этек айтгъан, буюргъан намазны этмесек, охугъуз Къуран деген затны охумасакъ, къардашларым, ичмегиз деген затны ичсек, этмегиз деген зинаны этсек, къардашларым, Аллагьу Таала бизге балагь йибермей къояжакъ. Аллагьу Таала оьзю рази болгъан асгьабалагъа, къардашларым, Къуранда эсгерип тура Аллагь: «Разимен сизден», — деп айтып. Аллагь рази болгъан асгьабалагъа йиберген къыйынлыкълар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа тынгламагъан саялы бир ерде. Бизге Аллагьу Таала хасокъда, озокъда йибережек бу къыйынлыкъланы, эгерден биз Аллагьны буйругъуна тынгламасакъ, Аллагьу Таала айтагъан амрулагъа тынгламасакъ ва Аллагьу Таала бизге гьарам этген затны гери урмасакъ. Биринчи пайдасы, къардашларым, шу Къуран аятны бизге, шу бары да балагьлар биз оьзюбюз себепбиз. Дюньяда болуп турагъан бары да къыйынлыкълар биз себепбиз. Палестинагъа нечик кёмек этейик дейбиз, къардашларым. Палестинагъа озокъда дуалар этебиз, этебиз, этебиз. Но гёребиз, къардашлар, гюнден-гюн дагъы да бек къыйын болуп тура положение. Нечик, къардашлар, бизин положениябыз яхшы болмагъа тарыкъ, мен де, сен де, барыбыз да, къардашларым, Аллагьу Таала айтагъан затны юрютмесек? Аллагьу Таала айта сагъа ичме деп, сен ичесен. Аллагьу Таала айта наркотиклер этме деп, сен этесен. Наркотикни де оьтюп, дагъы да артыкъ затны этесен. Биз Аллагьдан къоркъма тарыкъбыз, къардашларым. Эгерден биз уьстюнлюк сюемсек, оьрлюк сюемсек, бусурман къардашларыбыз Палестинадагъы, шолар утгъанны сюемсек, биз де шулай саламатлыкъда тургъанны сюемсек, къардашларым, биз гюнагьдан сакъланма тарыкъбыз. Эгерден сакъланмасакъ, Аллагь бизге къыйын гюнлени де гёрсетежек. Биз гьар заман айтып турабыз, яхшы болажакъ, яхшы болажакъ деп, къардашлар. Озокъда, иншааллагь, бар зат яхшы болажакъ, тек биз эгерден яхшы юрютсек динни, Аллагьдан къоркъуп юрютсек. Дюньяда юрютмеге тарыкъ, ахыратда юрютмеге тарыкъ. Тек дюньягъа багъып, гьарам ишлер этип, ахыратны унутмагъа ярамай. Ахыратны унутсакъ, Аллагь бизге эс тапдыражакъ. Алимлер нечик айта: «البلاءات كما يقولون سياط الله لتنبيه الغافلين». Аллагьны балагьлары бусурманлагъа Аллагьны чувугъудур дей. Эгерден шолар Аллагьны унутуп, гьарам ишлер этмеге башласа, Аллагьу Таала шолагъа чувукъ уражакъ дей. Чувукъ уражакъ деген зат, къардашлар, балагь гележек деген зат. Ертелмени халкъ Аллагь, Аллагь деп йибере, Аллагьны эсгерип йибере. Турцияда гёрдюгюз, къардашлар, нече халкъны алып гетип къойду ертелмени. Шолай бизге де Аллагь берип къоймагъа бола, биз кюй ичинде Аллагь этип къоймагъа бола. Шо бизге Аллагьдан билип къоймагъа тарыкъ, бизге Аллагьны чувугъу бизге гелген. Эгерден шо чувукъ гелсе бизге. Шо гелмейген кюйде, къардашлар, биз динни юрютмеге къаст этейик. Иншааллагь, Аллагьны янында биз шогъар гьёкюнмежекбиз, наоборот, сююнежекбиз. Экинчи, уьчюнчю пайдасы дагъы да, Аллагьу Таала балагьны йиберегенде, муъминлеге балагьны йибере, шо чувукъ йимик эс тапдырмакъ учун, капирлеге буса бере азапны, шо къыйналып турсун деп айтып, шу дюньяда да, ахыратында да. Шу Къуран аятны шу пайдасы да бар, къардашлар. Сонг да Юнус алейгьиссаламны Аллагьу Таала къутгъарып, о жанны ичинден, балыкъны ичинден къутгъаргъанда, Аллагьу Таала ону денгиз ягъагъа ташлагъан. Онда бираз авругъан о, определённый заман авругъан Юнус алейгьиссалам. Аллагьу Таала огъар бир арив терек берген, къабакъ оьсеген, къабакъ оьсеген, уллу япыракълы терек берген Аллагьу Таала. Арив ийиси де болгъан, къырыйына гьар тюрлю аврувланы гелме къоймай болгъан. Сонг да, къардашларым, Юнус алейгьиссалам бираз къолай болгъанда, аврувлар тайгъанда, Аллагьу Таала ону йиберген бир шагьаргъа, 100 мингден де артыкъ адам болгъан. «فآمنوا فمتعناهم إلى حين». Аллагьу Таала айта, бары да иман салды дей. Къарагъыз, къардашлар, Аллагьу Таала биринчилей сынав берген Юнус алейгьиссаламгъа, бири де иман салмагъан, сонг буса бары да иман салгъан. Бары да. Бизин Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламгъа шолай. Башлап Маккадагъылар къувалап йиберген Мадинагъа, Мадинадан бары да гелип аскеринден давсуз, хынжалсыз ислам динни къабул этген бары да. Аллагьу Таала оьзюню сюйген къулларына, пайхаммарларына шулай натижасын гёрсетген, ай, бары да иман салып. Аллагьу Таала, я Аллагь, барыбызгъа да тавфикъ берсин, я Аллагь, гьарамдан сакъланмагъа. Аллагьу Таала барыбызгъа да тавфикъ берсин ибадат этмеге, я Аллагь. Шу этилинген насигьатдан магъа да, сизге де пайда болсун, я Аллагь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.